Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн МасӀудера дийцина долуш долу хьадис ду: «إذا انفلتت دابة أحدكم بأرض فلاة». Хьо цхьа хьайн хьайба говр хуьлийла иза, бежана хуьлийла иза, цхьа эрна арахьа адам доцчу метте хьан вогӀуш ву хьо. Хьан хьайба, эмкал, говр, бежана хесаделла дӀадахана. «فليناد», и кхойкхийла: «يا عباد الله احبسوا», хӀай Делан лайш. И сан говр, хьайба, бежана, и сацайша алий, Делан лайш кхайкхалаш, «فإن لله عز وجل في الأرض حاصرا سيحبسه». АллахӀ Делан цхьа лайш бу шуна, и шу даьхни сацор долуш. Значит, АллахӀ Делан цхьа лайш бу, оцу балхана тӀе а баьхкина, тӀаккха кхузахь АллахӀ Деле бен ма деха, АллахӀ Деле бен гӀо ма лаха бохучун поверхностно, буквально смысл хьаэцча, оцу хьадисан дуьхьал ма хуьлу хӀара, Делан Элча схьа ала, вукхунна хьан кхиниг дуьхьал ала йиш йолуш вац и. ХӀара хьадис имам Баззарас далийна بسند صحيح, достоверной цепочки царна хьадалийна долуш долу хьадис ду. Гой хьуна, Делан лайш, АллахӀ Делан лайш. Дала, значит, кечбина цхьа нах бу, вайна бахьана лело йиш йолуш. Ткъа имам Навави вуьйцуш хезий шуна, «Сады праведных» жайн дуьйцуш хезий шуна, сборник имама Навави «40 хьадис» дуьйцуш хезий шуна. И автор мила ву? Имам Навави шен замангахь коьрта Ӏелам стаг волуш, имам ШафиӀи мазхӀаб чохь муфти волуш, Делан гергара баккхийчу эвлаяэх волуш, шен тӀаьххьалера масийтта шарахь дахарехь ша жайнаш яздеш, Ӏилма Ӏамош, букъ дӀа ца тухуш, иштта стол тӀехь хиъна Ӏаш бен наб ца йина кӀант ву-кх иза. Шен наб ечу охьа а таьӀаш, самма ваьллинехь кхидӀа шайн жайни тӀехь болх беш. Оццул Делан герга воккха Ӏелам стаг ву иза, цуьнан азкараш олуш жайна ду. Цуьнан дукха жайнаш ду, дукха воккха Ӏелам стаг ву иза. Цо дуьйцу, цхьаболчу баккхийчу Ӏеламнаха дийцира шега, хьовсалаш, баккхийчу Ӏеламнаха и хьадис практиковать муха дина. ТӀаккха и цхьанна, цхьа животное, муьлхха хилахь, говр хуьлийла иза, эмкал хуьлийла иза, едда караллехь дӀаяхана хилла-кх. И хьадис хууш хилла цунна. ТӀаккха цо аьлла-кх оцу Ӏелам стага: «يا عباد الله, хӀай Делан лайш, и сан дӀадедда хила долуш долу, примерно, бежана, говр хуьлуьйтур вай, и сан говр сацайша», аьлла-кх цо. Оцу меттехь сацийра баккха цуьнан говр. Дела воцчун кхайкхар дуй и? Ду. Ӏибадат дуй и Дела воцчун деш? Дац. Делан Элчано хьаделла пурба ду-кх Делан лайшца царна орца лахар бахьана некъа тӀехь. ГӀо деш верг АллахӀ ву, хӀара бахьана ду аьлла. ТӀаккха имам ТӀабараничо далийна долуш долу хьадис ду иштта цу маьӀнангахь. ТӀаккха имам Нававичо азкараш олуш хила долуш долу жайнахьа и хьадис достоверный хилар сацадина. Ибн Таймия вуьйцуш хезий вайна? Хезна. Оцу ваххабистийн коьрта имам ву-кх и. Цуьнан мутаӀелим хилла Ибн Муфлихь бохуш, хьанбали мазхӀаб чохь волуш. Ал-Адабу шарӀийя, шариӀат гӀиллакхаш дуьйцу жайна ду. Оцу жайнахь яздина ду. Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаб да волуш волу, имам ШафиӀичун ученик ву иза, Ахьмад ибн Хьанбал, ваххабисташ шаьш хьанбали мазхӀабехь ду ма олий, бан бацара уьш цуьнан мазхӀабехь, цуьнан мнени тӀехь. Ахьмад ибн Хьанбал шен замангахь суннат лохуран имам ву иза, воккха имам ву иза. Цуьнан кӀанта дийцина Ӏабдуллах: «سمعت أبي أحمد بن حنبل», Ахьмад ибн Хьанбал шен да олуш хезира шена: «حججت خمس حجج», пхиъ хьаж дина ша. Пхозза хьаж дина ша. «فضللت عن الطريق», хьаж цӀа ша новкъахь воьдуш тилавелла-кх и, хьаж цӀа воьдуш некъахь цхьана ша Макка дӀавоьдуш новкъахь тилавелла иза. «وكنت ماشيا», гӀаш хьан вогӀуш вара ша, «فجعلت أقول», тӀаккха ша элира, юха-юха а олуш: «يا عباد الله دلوني على الطريق», хӀай Делан лайш, цхьа ма вац цунна гуш, хӀай Делан лайш, нийса хила болчу некъа тӀе, хьаж цӀа дӀабоьдуш болу, нийса новкъа ваккхийша со, тилавелла со, нийса некъ гайта суна. «فلم أزل أقول ذلك», и олуш ца сецира ша, «حتى وقفت على الطريق», хьаж цӀа боьдучу нийса новкъа ша нисваллалц. Ахьмад ибн Хьанбал, цо практиковать дина и хьадис, мухьаддис ву иза, мазхӀаб да ву. И санна волчу Ӏелам стага ширк дийр дара? Дийр дац дера. И санна болчу нахана харцо муха кхуллур яра тӀехь? ТӀаккха цхьа хьадис дийцина дӀадерзадо вай къамел. Имам Бухарис, Муслим далийна хьадис ду. Салама ибн ал-АкваӀ, Дела реза хила цунна, сийлахь асхьаб ву, цо дуьйцу: Делан элчанций цхьаьна арадевлла дара шаьш, Хайбар доьлхуш, Хайбар гӀала хьайоккхуш, онда тӀом хилла, жуьгти хилла чу чохь, Турпал-Ӏела, Дела реза хила цунна, Дала элчане и толаман байракх цуьнга дӀаалийтина, Турпал-Ӏелас хьалха а волуш, и амир волуш, бусалба нах хьаяьккхина гӀала ю и. Буьйсанна доьлхуш дара шаьш боху, Саламат вуй цо, АкваӀ воӀ. Цхьана къонахчо асхьабаш юкъера, Ӏамир бохуш волчу асхьабе элира: «Я Ӏамир, байташ ешахь, байташ шаӀир хилла и, поэт хилла и, назма ешахь вайна», – аьлла. Мукъамехь йоьшуш хилла цо и. И дӀаволавелла тӀаккха, и Ӏамир: «اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا». ХӀай везан Дела, хьо ца хиллехьара, тхо ийман чохь нисделла хир ма дацара, сагӀанаш дохур дацара, ламазаш дийр дацара бохуш, иштта мукъам назман царна дӀавоьдуш хилла-кх иза. Пайхамаро хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Мила ву хӀара хьалхаваьлла и мукъам беш дӀавоьдуш верг?» — аьлла. Асхьабаша аьлла: «Ӏамир ву иза, ал-АкваӀ воӀ, Ӏамир ву иза», — элира. «ЯрхьамухӀуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах», — элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀазотехь декъалар боху маьӀна ду цуьнан. «ЯрхьамухӀуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах», — элира. Хайбаре дӀабоьлхуш ма бу уьш. «ЯрхьамухӀуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах», — элира. Лийр ву боху маьӀна ду и. Пайхамарна Дала хаийтина, и гӀазотехь вужур вуй. Ӏумар вуй, Ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна. Цо элира тӀаккха Делан элчане: «وجبت يا نبي الله», важиб хилла-кх цунна ялсамани, аьлла. Делан къинхетам важиб хилла-кх цунна, доӀа деш верг хьо ма ву. Пайхамаре дехар дира тӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаба, дика ладогӀалаш: «لولا أمتعتنا به», ахь тхуна кхин и вахийтича. Ахь тхуна кхин и вахийтича. Ахь тхоьга кхин цуьнца пайда эцийтича. Кхетий шу? Ахь тхуна кхин и вахийтича. Вахийтар хьенан керахь ду? Дуьнен чу кхоллар, дуьнен чохь вахийтар, дуьнен чуьра кхалхор АллахӀан керахь дац и? ХӀума дендеш верг, хӀума кхалхош верг, хӀума кхуллуш верг АллахӀ вац? Ӏумар ибн ал-Хаттабо муха доьху тӀаккха Делан элчане АллахӀ Делан керахь бен доцуш долу хӀума? По правилам ваххабизма ширк хила дезаш ду и. А Ӏумар ибн ал-Хаттаб ширкан догӀу чӀогӀа гена ву иза, ширкан хӀун дийцарахь? Иблис дац, аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайтӀа дуй, аьлла Ӏумар. Хьо хӀокху некъахула хьавеача, хьох кхера лой, хьан ӀиндагӀах хьох кхера лой, кхечу некъахула дӀадоьду иза, аьлла. И ву Ӏумар ибн ал-Хаттаб. Деха ца мегаш дерг Делан элчано цо доьхур ма дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ширк хиллехьара, Делан элчано эр ма дара цуьнга, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, ахь хӀун до? Ахь муха олу шега и юкъахь вахийта? Вахийтар АллахӀ Делан керахь ма ду аьлла, бехк боккхур бара цо. ХӀан-хӀа, Делан элчанна хаа ма хаьа, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумара хӀун боху? Ӏумаран даг чохь дерг хӀун ду? Я РасулаллахӀ, вехахьа и Деле, ма валийтахьа хӀинццехь. Витахьа тхуна, вайна везар-кх, оьшур-кх аьлла. И маьӀна долуш аьлла Ӏумар ибн ал-Хаттабо Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин ахь вайна юкъахь витича, вайга пайда эцийтахьа цунах кхин аьлла-кх цо цуьнга. Значит, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Дийна хуьлийла иза эвлияъ, кхелхина хуьлийла иза эвлияъ. ТӀаккха хьан деган ният нийса хилчахьана, хьан Ӏакъидат нийса хилчахьана, цхьа а ширк ца хуьлий.